A'hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv zorqv yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, yiem go yiem fatv nyei m'njormh, mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv ceng baaix hoqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv daan daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh hnangv, mbuo aengx juangc jienv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ih ndorm nyei Ging-Sou mbuo dauh, mbuo buatc yiem naaiv maengx TV oc, mbuo dauh gorngv Yesu mienh nyei dorng jaa leiz. Duqv zuqc oc, dongh mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh oc, bun mbuo taux mbuo mienh lunx mienh, mbuo gengh oix zuqc longx-longx nyei baeng normh longx-longx. Hnangv naaic, kungx mv gaengh dorng jaa nyei mienh qiemx zuqc muangx hnangv fai? Dorng jaa liuz deix mv zuqc muangx hnangv fai? Horpc zuqc nyei oc, jienv naaiv bun mbuo dauh dauh Yesu mienh. Naaiv se Yesu mienh nyei dorng jaa nyei leiz. Hnangv naaic nor mbuo dorng jaa daaih daaih, mv baac mbuo corc qiemx zuqc hoqc hiuv. Liuz bun mbuo haih dorh mingh njaaux mbuox mbuo nyei muoc, mbuo nyei nziex, mbuo nyei njoux, mbuo nyei nauz, bun ninh mbuo haih hiuv duqv taux dorng jaa nyei jauv. Liuz dongh zoux die wuov deix, zoux jienv maa wuov deix, mv zuqc muangx hnangv fai? Za'gengh qiemx zuqc oc, za'gengh jienv haic bun taux mbuo zoux die zoux maa nyei mienh caux jienv yie fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo nyei fu'jueiv taux ziangh hoc za'gengh qiemx zuqc bun mbuo hiuv taux, bun mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv taux Ging-Sou, njaaux taux dorng jaa nyei jauv, liuz mbuo cingx daaih haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv, haih mbuox mbuo nyei fu'jueiv yiem horpc dorng jaa nyei leiz. Hnangv naaiv ih ndorm mbuo oix hoqc nyei, yiem naaiv douc Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang 14 taux 18 yiemc, yiem wuov zanc leiz-latc, jang mbuo doqc jiex daaih nyei oc. Liuz ih zanc yie nzutv zunv daaih gorngv taux ninh Ging-Sou nyei leiz hnangv. Yie mv kuv qangx, mv maaih qangx gorngv muonc yiem yiemc Ging-Sou, mv baac yie nzutv zunv dorh daaih dengv ih ndorm nyei hoc dauh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux da'yietv kang, dorn 20 hnyangx, sieqv 18 hnyangx duqv leiz dorng jaa. Meih mbuo haaix dauh dorn, haaix dauh sieqv, mv gaengh doix hnyangx, mv baac zuqc die maa aapv dorng jaa, maaih nyei fai? Ih ndorm yiem naaiv nyei mienh maaih nyei fai? Ih zanc zuqc mbuo mv gaengh doix hnyangx-jeiv, mv baac ndorm muonz mbuo nyei die mbuo nyei maa aapv, heuc mbuo zuqc lorz auv lorz nqox aqv. Maaih nyei fai? Tov Sung bueix aqv. Yiem naaiv mbuo Janx-Zei Guoqv nor, hungh jaa ninh mbuo dingc daaih 20 hnyangx dorn, sieqv 18 hnyangx, lorz hnyangx duqv dorng jaa. Mv baac se gorngv ei yie ganh nyei hnyouv yie buatc nor, corc se Ziouv mv gaengh gaux. Horpc zuqc nor yie longc nor yie oix bun 22, sieqv 22 hnyangx, dorn 24 hnyangx cingx daaih bun leiz dorng jaa. Mv baac mbuo buatc taux yiem naaiv 20, 18 hnyangx naaiv zungv maaih camv mienh maiv maaih haaix dauh zuov duqv taux 18, 20 hnyangx. 15, 14, 15, 16, 17 hnangv, gaanv lorz dorng jaa. Zaux heix zengc, jiex waac gorngv eix, maaih nyei fai? Maaih haaix dauh jiex daaih mbuo haiz mv gaengh taux hnyangx-jeiv oix zuqc gaanv jienv lorz jaa dorng jaa nziouv nyei? Yie buatc gox deix 18, 20 hnyangx mv gaengh longc auv nor, dangh wuov cuotv ndau naaic mienh gorngv, m'dauh naaic ga'naaiv zengc. Liuz mbuo naaic yaac nzauh nyei gamh nziex nyei, nzauh heix gengh hnoi lorz mv duqv auv longc, gengh hnoi lorz mv duqv nqox longc. Mv baac yietc diuh yie oix mbuox meih mbuo, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh ceix ziangx mi'aqv, bun ziangx mi'aqv, dingc ziangx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Mv maaih haaix dauh gorngv cuotv seix daaih naaic mv maaih auv, mv maaih haaix dauh sieqv cuotv seix daaih naaic mv maaih nqox. Tin-Hungh zungv bun ziangx yiem jienv aqv. Mv gaengh taux ziangh hoc, mv gaengh taux daaih, taux ziangh hoc nor Tin-Hungh dorh daaih bun meih mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex zengc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo buatc taux dorng jaa nyei jauv mbuo ba'laqc baang nziouv jiex ndaangc. Mbuo mangc gaax yiem ganh norm guoqv, yiem Meiv Guoqv nyei mienh oc. Mbuo dauh dauh gorngv Meiv Guoqv mienh, Meiv Guoqv naaic duqv zoih, mbuo dauh dauh zungv haiz gorngv duqv zoih naaic mbuo zungv oix mingh zeiz. Mbuo oix mingh yiem naaic Meiv Guoqv deic-bung, weic zuqc ninh mbuo deic-bung duqv zoih. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv duqv zoih nyei gorn yiem haaix daaih. Weic haaix diuh naaic, mbuo buatc taux gorngv Meiv Guoqv mienh naaic, 20 lengh 30 lengh hnyangx cingx daaih dorng jaa. Weic haaix diuh mbuo dorng jaa gox naaic? Weic zuqc ninh mbuo mv maaih ziangh hoc dorng jaa zeiz nyei fai? Mv maaih qangx dorng jaa, mv maaih ziangh hoc dorng jaa. Lunx 18, 20 hnyangx, 20 lengh hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv gaengh qangx dorng jaa. Mv zeiz gorngv naaic ninh mbuo mv oix dorng jaa, mv baac mv duqv qangx, mv maaih ziangh hoc. Weic haaix diuh? Hnangv naaic nor ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh hoqc sou, hoqc ziangx sou cuotv daaih 12 nzangc, cuotv daaih liuz mingh haaix? Mingh hoqc gong, jangx waac gorngv học nghề, học nghề. Mingh doqc nghề fai mingh hoqc zoux gong nyei jauv. Hoqc zoux gong ziangx daaih, aengx mingh lorz duqv gong zoux jienv. Weic zuqc lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh hoqc sou, lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh hoqc zoux gong. Hoqc duqv gong cuotv daaih liuz aengx mingh hoqc lorz gong, zoux jienv duqv gong hlaax, gong-zinh aqv, duqv nyaanh hlaax. Hnangv naaic nor ninh mbuo duqv nyaanh hlaax gaux longc aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih mingh lorz dorng jaa. Ninh mbuo maiv zeiz hnangv mbuo Janx-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh nor, faix lunx nyei laaix caangv jienv lorz auv lorz nqox longc, lorz auv lorz nqox longc jienv nor, laaic duqv longc jienv nzengc duqv njien-youh, duqv kuh yiem. Mbuo mienh maah gorngv, mbuo mienh dorng jaa hungh heic nyei, taux mbuo dorng jaa haiz nyaah hec, maiv zeiz hungh heic bun mbuo. Liuz mbuo Iu-Mienh fingx mbuo yaac maaih eix leiz fiem-fingx, guen seix. Zinh ndaangc mbuo nyei ong, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, faix nyei ziangh hoc ninh mbuo daaih 13-14 hnyangx aqv, gaanv lorz auv nzuonx daaih bun longc, lorz nqox longc jienv aqv. Longc jienv zoux haaix nyungc? Lorz haaix zungv nzuqc laic jiex nyiu, haaix zungv torngv, haaix zungv hlo, nyiuc jouv nzueic jienv wuov deix benx mbuo nyei. Ndaam jienv faaux, gan jienv die maa faaux ndiangx faaux daaih zoux gong hnangv, zoux gong-hungx, zoux ziangh hnoi taux hmuangx, kouv gauh daaih. Mv baac ih zanc nyei lungh ndiev, ninh mbuo janx waac gorngv aqv, maiv zeiz ih zanc nyei ziangh hoc, ih jaax nyei lungh ndiev maiv zeiz mbonv zengv tong, baac sou zengv tong. Ih zanc nyei lungh ndiev goiv yienc tiuv yienc zoux nyanc zoux hopv nyei jauv. Ih zanc nyei ziangh hoc zoux gong mbuo mv zeiz mingh faaux zorng faaux ndiangx. Mbuo njiec wuov mungv lorz gong zoux. Se gorngv mbuo mv mingh hoqc gong ndaangc nor, mbuo fungc haih mingh zoux? Cingx daaih hnangv naaic mbuo oix zuqc mingh hoqc sou lunx nyei ziangh hoc, maiv dungx mingh caangv dorng jaa. Oix zuqc caangv mingh doqc sou, doqc ziangx sou liuz mingh hoqc gong, hoqc ziangx gong cuotv daaih mingh lorz gong, duqv gong zoux jienv nzunc hnoi duqv nyanc hlaax, liuz cingx daaih mingh lorz auv, lorz nqox longc. Wuov zuqc longc jienv nqox, longc jienv auv, nyaanh haic. Mbuo janx waac gorngv ndui-ndui, lapv-lapv nyei daaih, duqv nyanc hlaax, duqv gong-hlaax nyei gong-zinh. Nqox yaac maaih gong zoux duqv nyaanh longc, auv yaac maaih gong zoux duqv nyaanh longc. Nzauh hnangv naaic nor mbuo fungc haih nzauh, gamh nziex nzauh maiv nyaanh longc. Maiv zuqc nzauh haaix nyungc nor, mbuo dorng jienv jaa duqv auv duqv fu'jueiv daaih, fu'jueiv yaac mv zuqc nzauh gorngv nzauh heix maiv nyaanh maaiz sueih bun mbuo, yaac mv zuqc nzauh gorngv maiv nyaanh bun mbuo mingh doqc sou. Hnangv lungh naaic naaic mbuo fungc mv oix lorz mv oix zoux. Mv baac gaanv caangv jienv dorng jaa daaih, mbuo laaic duqv mbuo mienh dorng jaa hec nyei, mbuo ziouc mingh lorz daaih dorng jienv. Haiz maiv zeiz hnamv mbuo hnamv wuov, haiz kouv oc. Longc jienv auv longc jienv nqox daaih maiv maaih zinh nyaanh longc. Gu'nguaaz cuotv seix daaih, yungz gu'nguaaz fu'jueiv daaih, ndau ngaengc ngaengc maiv taux dorngh, dorn bun bun uix uix. Mbuo hnamv daaih haiz hungh hec fai? Maaih deix uix duqv, kouv daaih diev duqv. Maaih deix maiv nyaanh longc, auv oix zuqc mingh gong-di mingh zoux gong, fai nqox oix zuqc mingh gong-di zoux gong. Ninh lauh deix haiz hnamv jangx auv jangx nqox, heuc heuc maiv duqv nzuonx. Zoux lauh deix naaic, gunv zoux gunv nyiemz, gunv zoux gunv namx, guangc doic aqv. Maaih deix naaic haiz kouv daaih maiv maaih zinh nyaanh longc, za'naaic bun nqoi mingh aqv, zuqc mingh fu'jueiv guangc jienv bun dongh gux goux. Naaiv mbuo buatc taux ih zanc nyei lungh ndiev, weic laaix mbuo dorng jaa nziouv daaih mv maaih gorn-buonv, liuz mbuo nyei hmuangv doic ziouc lunc ziouc waaic. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv, a'jang gorngv mbuo dorng jaa, mbuo nyei guoqv zanc bun dorn 20 hnyangx, sieqv 18 hnyangx, yie buatc corc ba'laqc nziouv deix. Mv baac mbuo corc se maaih camv mienh corc ei duqv. Hnangv naaic nor yie gorngv 20 hnyangx, 22 hnyangx sieqv, dorn 24 hnyangx, hnangv daaih mbuo za'gengh nziex maiv haaix dauh gorngv haih ei duqv. Mv baac zien nyei se gorngv mbuo ei duqv norm longx haic. Haaix norm ziangh hoc benx auv benx nqox? Haaix norm ziangh hoc haih heuc benx auv benx nqox? Mbuo hnamv daaih haaix norm ziangh hoc, ninh mbuo dongh mbuo buatc taux, mbuo gorngv heuc zoux auv, m'dauh naaic benx auv nyei loh, m'dauh naaic benx nqox nyei loh. Mbuo hnamv daaih dongh haaix norm ziangh hoc ninh mbuo benx? Gorngv ziangh, dorn mingh gorngv ziangh sieqv, norm ziangh hoc benx nqox nyei fai? Benx nyei aqv. Ganh dauh nyei. Gorngv ziangh maiv gaengh benx auv benx nqox duqv. Mv baac gorngv ziangh mi'aqv, dingc hnoi zoux leiz-baaix, zoux cing-jaa zoux leiz-baaix aqv, gapv wuonh aqv. Dorh siang-sieqv, sieqv caux dorn bieqc daaih zueiz jienv naaiv leiz-baaix nyei naaiv maengx, liuz dorh nzung nyei mienh faaux daaih, faaux njiec diuh nzung, daux gaux koi leiz-baaix, liuz tov dorn nyei domh mienh mangc gaax ninh mbuo bun naaiv dauh dorn fai bun naaiv dauh sieqv dorng jaa nyei fai? Tov naaic naaic liuz, norm ziangh hoc mbuo benx auv benx nqox fai? Benx nyei fai? Hiuv nyei fai? Fai gaengh hiuv? Faaux daaih baaux i diuh nzung liuz, daux gaux koi leiz-baaix liuz, norm ziangh hoc naaic ninh mbuo i dauh benx auv benx nqox nyei fai? Mbuo haaix dauh, tov mbuo gamh nziex nyei oc. Mv fai mv zuqc gorngv nyaiv oc. Dauh mv zuqc nyaiv, mbuo mv zuqc haic hnangv. Mbuo hiuv naaic nor mbuo mv zuqc. Dauh dauh naaiv mbuo hiuv maiv liuz, hiuv maiv nzengc. Zuqc mbuo yietc dauh, mv zuqc yietc dauh. Hnangv naaic, norm ziangh hoc mbuo baaux yietc i diuh nzung liuz naaic, ninh mbuo gaengh benx auv benx nqox. Hnangv naaic nor mbuo aengx mingh, ninh mbuo yiem jienv naaiv leiz-baaix, zoux leiz-baaix aqv, dorn sieqv yietc daaih taux zueiz jienv naaiv. Liuz dorh nzung nyei mienh faaux daaih baaux nzung, baaux nzung liuz dangh taux fin-saeng njaaux Ging-Sou zunh doz njaaux ninh mbuo i dauh. Njaaux ziangx heuc ninh mbuo i dauh laengz waac, zorqv ndoqc nzaeng bun laanh caux laanh dangh jienv. Se gorngv maaih nzung nor aengx laanh baaux nzung bun laanh. Liuz norm ziangh hoc ninh mbuo benx auv benx nqox fai? Norm ziangh hoc benx fai? Longx-longx nyei hnamv gaax oc, mv deix dingh hnoi nor aengx zoux dorngc oc. Benx nyei fai? Dangh laengz waac bun doic liuz, dangh gorngv doqc nzaeng aqv, aengx baaux nzung bun doic aqv, norm ziangh hoc benx auv benx nqox fai? Jangx jienv oc, norm ziangh hoc mv baac mv gaengh benx auv benx nqox. Duqv dangh jienv doqc nzaeng aqv, duqv laengz waac bun doic gorngv yie laengz longx meih yietc liuz yietc seix aqv. Maiv gunv jomc kouv, gunv baengc, waaic fangx ga'naaiv aqv mangc yaac laengz longx meih. Mv baac mv norm ziangh hoc corc mv gaengh benx auv benx nqox. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv, yie oix gorngv bun mbuo hiuv taux, dongh haaix norm ziangh hoc mbuo haih leih doic duqv. Janx waac gorngv ziex daaih. Ziex daaih mbuo haih, se gorngv mbuo lorz doic nyei ziangh hoc, haaix norm qangx haaix norm mbuo lorz hoc hiuv daaih liuz buatc haiz maiv horpc mbuo nyei hnyouv nor mbuo ziex daaih. Dongh maaih camv nyungc mbuo mv doic mbuo nyei hnyouv, gamh duqv gamh maiv horpc mbuo ziex daaih. Ziex daaih haaix norm qangx yaac duqv nyei. Dongh wuov ndaangc hingv mbuo ndaangc biou nyei ziangh hoc mbuo ziex daaih duqv nyei. Taux dongh se gorngv za'gengh maiv horpc jaax, za'gengh mv nyunc mi'aqv, bieqc daaih taux leiz-baaix dorngh mi'aqv, zoux leiz-baaix baaux nzung mi'aqv, fin-saeng zunh doz mi'aqv, njaaux Ging-Sou mi'aqv. Norm ziangh hoc se gorngv ziepc buon maiv nyunc, maaih nyungc sic cuotv daaih se gorngv maiv oix zungv nor leih doic duqv nyei, guangc doic duqv nyei. Duqv nyei, mv baac maiv zeiz mbaatv m'sing tiux jienv nzung nzung mingh mv se maaih yietc joux waac. Se gorngv mbuo ziex daaih guangc doic, mbuo oix zuqc gorngv sung gorngv horpc bun i bung maiv maaih laanh nor laanh. Gorngv sung gorngv horpc weic haaix diuc gorn-baengx mbuo guangc doic. Naaic norm muonc gorngv taux weic haaix diuc gorn-baengx mbuo guangc doic nor, maaih camv nyei gorngv muonc ninh mbuo maiv haih jangx norm ziangh hoc camv nyei. Liuz mbuo ganh duqv gorngv mbuo oix Yesu mienh, norm ziangh hoc mbuo guangc liuz doic, mbuo laanh mv nzorng laanh, mbuo juangc benx laangz mienh, juangc benx yietc norm jiu-baang, benx Ziouv nyei sin, juangc jienv, juangc jienv benx doic. Janx waac gorngv benx bạn bè, maiv zeiz bạn đời. Bạn bè ganh nyungc, bạn đời ganh. Bạn bè se mbuo nyei muoz-doic, fu'jueiv doic. Bạn đời se mbuo nyei mienh seix, yietc seix mienh se mbuo nyei auv nyei nqox. Liuz hnangv naaic jangx gorngv taux ninh mbuo dangh jienv buoz-ndoqv nzaeng yaac laengz waac bun doic baaux liuz nzung, ninh mbuo corc leih duqv nyei. Mv baac aengx jiex mingh fin-saeng daux gaux nyei ziangh hoc, heuc ninh mbuo i dauh dorn sieqv gueic jienv liuz fin-saeng daux gaux, tov Tin-Hungh gapv jienv naaiv deix i dauh yiem naaiv mingh. Naaiv ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, mv baac benx yietc dauh, dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Aamen. Liuz norm ziangh hoc naaiv benx auv benx nqox fai? Benx fai gaengh? Benx aqv. Weic zuqc norm ziangh hoc fin-saeng daux gaux gapv jienv aqv, Tin-Hungh gapv jienv aqv, i dauh benx yietc dauh mi'aqv, maiv zeiz i dauh aqv. Zuqc hnoi i dauh nyei sin benx yietc dauh mi'aqv. Mv norm ziangh hoc se gorngv meih mbuo haiz maiv horpc daaih meih mbuo leih nor, meih mbuo benx leih auv leih nqox nyei mienh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh gapv jienv nyei cai-doix, meih baamh mienh maiv maaih leiz cai-nqoi. Haaix dauh caeqv nqoi fai leih guangc wuov dauh zuqc Tin-Hungh bieqc zuiz. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv gengh faix fim nyei. Mbuo oix zuqc hiuv duqv haaix norm ziangh hoc mbuo benx auv benx nqox, haaix norm ziangh hoc leih duqv, haaix norm ziangh hoc maiv leih duqv. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv taux naaiv deix jauv bun mbuo simv jienv. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv mv norm ziangh hoc fin-saeng daux gaux Tin-Hungh gapv jienv mbuo i dauh daaih benx yietc dauh. Hnangv naaiv ziangh hoc mbuo juangc dorngx bueix, juangc cou bueix, maiv zeiz hienx nyei sic aqv. Zungv liuz hnangv ih gorngv nor, meih mbuo bieqc daaih zoux leiz-baaix mi'aqv, mv baac maiv gaengh duqv fin-saeng daux gaux Tin-Hungh gaengh gapv meih mbuo. I dauh corc maiv gaengh benx yietc norm sin. Meih mbuo caux doic bueix ndaangc wuov hingv nor meih mbuo benx hienx auv hienx nqox nyei mienh, benx nziaauc bun liouh nyei sic, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv naaic nor mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei leiz, Yesu mienh dorng jaa nyei leiz, nyei dorng jaa leiz. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc mbuo gapv duqv doic, haaix norm ziangh hoc gapv duqv doic. Mbuo haaix norm ziangh hoc benx auv benx nqox, liuz bun mbuo haaix norm ziangh hoc haih caux doic juangc bueix duqv. Haaix norm ziangh hoc naaic mbuo caux doic bueix mv maaih zuiz, haaix norm ziangh hoc mbuo haih maaih zuiz. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hiuv taux dorng jaa nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc mbuo benx auv benx nqox. Se gorngv mbuo nyei sin corc maiv gaengh gapv benx yietc norm sin nor, Tin-Hungh gorngv meih mbuo se benx hienx auv hienx nqox nyei mienh. Hnangv naaic nor mbuo maiv dungx caux doic bueix ndaangc dorng jaa, maiv dungx zoux dorngc dorng jaa nyei leiz, mbuo mv duqv daaih gapv bun yiem leiz-baaix dorngh. Meih mbuo benx haaix nyungc mienh? Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo nyei sin mv gaengh gapv benx yietc norm nor, mbuo caux doic bueix se benx hienx auv hienx nqox hnangv. Weic zuqc yiem Tin-Hungh mangc maiv zeiz auv nqox. Mv baac mbuo baamh mienh maaih deix mbuo heuc, maaih deix mbuo longc jienv duqv fu'jueiv benx auv benx nqox hnangv. Mv baac ei Tin-Hungh mangc nor maiv gaengh zeiz auv, maiv gaengh zeiz nqox. Mbuo ziex hnyangx zoux duqv die zoux duqv maa. Gorngv zanc mbuo gorngv ziex hnyangx naaic, m'sieqv dorn naaic mbuo ziex hnyangx bun ninh haih maaih fu'jueiv duqv. M'jangc dorn mbuo ziex hnyangx haih zoux duqv die. Dorn 24 hnyangx zoux duqv die. Sieqv 22 hnyangx zoux duqv maa. Weic haaix diuc oix zuqc gorngv taux naaic hnyangx? Hiuv nyei fai? Mbuo mangc taux yie mbuo seix zaangc mbuo nyei ga'naaiv nyim mbuo hiuv, mbuo nyei hmei nyim, mbiauh nyim, mbuo mv zeiz lorz wuov cuqv maux dorh mingh zuangx. Mbuo buatc nyei oc, mbuo zuangx jiex mbiauh nyim mienh mbuo zoux die zoux maa hiuv. Wuov dauh mbiauh mingh zoux zuqc maux nor, dingh hnoi ninh cuotv daaih nguaaic wuov dorn, ninh daaih maux nzengc, maiv maaih norm biauv. Zeiz nyei fai? Mbuo liouh guaax nyim, mbuo mv zeiz mingh gaeqv guaax maengx, liouh guaax nyim. Mbuo liouh ninh mbiauh, ninh aengx siqv gox ninh nzaeqv jauv, ninh mbuo cingx daaih zoux guaax nyim. Hnangv naaic nor, ninh jauh nyei zuangx jienv cuotv daaih ninh ziouc longx. Mbuo mienh yaac hnangv naaic nor oc. Se gorngv mbuo ba'laqc lunx naaic, mbuo zoux mv gaengh duqv maah, zoux mv gaengh duqv baengc. Weic zuqc mbuo nyei qaqv leiz, mbuo nyei buonv-sin nyei janx waac gorngv dinh dưỡng, mv gaengh gaux yungz, mv gaengh gaux buix, dongh yiem zuqc mbuo hnyouv wuov norm, janx waac gorngv norm bau tai, nguaaz yungz, mv gaux bun dauh gu'nguaaz. Liuz naaic nor, se gorngv mbuo oix longc mbuo nyei fu'jueiv henv, longc fu'jueiv nqoi, mbuo oix zuqc bun ninh gaux naaiv deix 22 hnyangx. M'sieqv dorn, m'jangc dorn 24 hnyangx zoux duqv deix. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv, ninh mbuo hnyangx-jeiv gaux naaic cuotv daaih fu'jueiv henv, fu'jueiv yaac guai, cong-mengh yaac maaih, mingh hoqc sou yaac hiuv. Mbuo ziex dauh dauh haiz ceng gorngv yiem Meiv Guoqv nyei Janx, Meiv Guoqv nyei mienh guai weic haaix diuc? Ninh mbuo guai weic zuqc ninh mbuo dorng jaa gox, longc auv longc nqox gox, duqv fu'jueiv daaih henv. Mbuo nor mbuo corc benx lunx nyei hnangv. Maaih deix naaic 13, 14 hnyangx, 15, 16 hnyangx naaic, meih mbuo bun ninh maaih fu'jueiv daaih, fu'jueiv mau, zeiz nyei fai? Mau mv baac mv maaih dauh gorngv za'gengh haaix nyungc jauv daaih yangh nyei oc. Nqa'haav seix daaih haih hoic taux mbuo nyei fu'jueiv, se gorngv mbuo maaih gu'nguaaz nziouv, yaac hoic zuqc maa caux fu'jueiv go daaih. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv, hnangv wuov ndiangx-biouv nor, ndiangx wuov ndau ndiangx-biouv nyei ndiangx, ih zanc mbuo zoux wuov ndau mbor fai sou-nzienh fai gaam hnangv naaiv naaic, mbuo zuangx ninh cuotv daaih ndau lunx nyei naaic, ninh ziangh biouv naaic, mv zeiz ziangh zien biouv. Ziangh wuov nziaauc nyei biouv hnangv, dingh maaih haaix nyungc haaix nor, weic zuqc ninh nyei ndiangx-maanc mv gaengh maaih gaux qaqv daaih buix norm biouv. Liuz dingh maaih biouv mv maaih mueiz yungz ninh ziouc haih yungz haaix nor. Mbuo mienh daaih fih hnangv nzengc deix jauv. Mbuo oix zuqc bun ninh hnyangx-jeiv gox deix liuz, mbuo haih bun ninh maaih fu'jueiv cuotv daaih ninh haih maaih qaqv yaac henv, ninh yaac haih maaih cong-mengh haih guai. Se mbuo oix zuqc hei jienv naaiv. Se gorngv aengx gauh bun ninh aengx gauh gox naaic, aengx gauh longx. Mv baac mv dungx bun ninh maaih nziouv jiex ndaangc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv dorng jaa nyei jauv 18, dorn 20, sieqv 18. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv taux dorng jaa nyei jauv nqa'haav hingv maaih fu'jueiv nyei jauv, naaiv maaih deix duqv mbuo haih hoic zuqc mbuo caux fu'jueiv, bun mbuo hiuv duqv hnangv naaic. Liuz dingh taux da'nyeic kang, njang caux hmuangx maiv haih juangc yiem. Njang caux hmuangx maiv haih juangc yiem. Njang caux hmuangx se, njang se mbuo Yesu mienh, hmuangx se maiv sienx nyei mienh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh se benx njang nyei mienh, yiem njang. Hmuangx se benx mv sienx nyei mienh. Cingx daaih Ging-Sou beiv daaih hnangv naaic, njang caux hmuangx maiv haih juangc yiem. Giduc yaac maiv haih caux Mbe^an nyei miuc-fangx. Tin-Hungh nyei singx dinc yaac maiv haih caux miuc-mienv miuc-biauv, maiv haih daaih goiv daaih dongh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv haih caux maiv sienx nyei mienh juangc jienv yiem. Maiv haih caux ninh mbuo dorng jaa. Mbuo Yesu mienh maiv haih caux yiem zaangc mienv nyei mienh dorng jaa. Jienv haic bun Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, mbuo dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh gengh jienv haic bun mbuo. Yaac bun mbuo mangc norm fangx. Mbuo buatc norm fangx oc, se yie zorqv jienv janx nyei fangx. Ninh mbuo gorngv dauh ong dauh mienh, ninh nyei auv daic mingh, ninh hnamv haic, ninh zorqv sei nzuonx daaih caux gueix, qam jienv gueix duqv 18 hnyangx. Mv baac yie dorh norm fangx daaih beiv taux mbuo Yesu mienh caux maiv sienx nyei mienh. Mbuo sienx wuov nyei mienh se hnangv nangh wuov dauh ong. Maiv sienx wuov dauh se hnangv, mv gaengh sienx nyei mienh se beiv hnangv daaih janx-daic. Mbuo mingh longc maiv sienx nyei mienh, mbuo se hnangv naaiv dauh ong qam jienv naaiv dauh, naaiv norm janx-daic sei. Hniev nyei bun mbuo. Se gorngv meih mbuo oix mingh longc maiv sienx nyei mienh nor, meih mbuo gaamv duqv mingh qam janx-daic nyei njoix, janx-daic sei, gaamv duqv qam jienv gueix duqv yietc maanc nor, mbuo mingh duqv. Zoux die zoux maa nyei mienh oix zuqc hnamv longx, zoux sieqv zoux dorn nyei mienh oix zuqc longx-longx nyei muangx. Se gorngv meih mbuo mingh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, daaih hnangv norm fangx. Se gorngv haaix dauh dorn haaix dauh sieqv ngaengc jienv mingh longc maiv sienx nyei mienh, meih mbuo gunv heuc ninh mingh lorz. Se gorngv oix zuqc haaix ndau maaih janx-daic, heuc ninh mingh lorz, mingh caux janx-daic qam jienv janx-daic gueix duqv yietc maanc nor, ninh longx. Gorngv hniev nyei bun mbuo, mbuo zuqc longx-longx nyei, mv baac gengh zien nyei hnangv naaic. Mbuo sienx nyei mienh se benx mienh nangh mienh, maiv sienx nyei mienh se benx taux daic. Daic naaic daic haaix nyungc? Daic yiem lingh wuonh, Ninh mbuo nyei orv sin ih zanc mbuo longc jienv naaic dauh sieqv fai longc jienv dauh dorn mingh caux ninh mbuo seix mienh naaic, ninh mbuo mv seix mienh naaic, mbuo buatc ninh mbuo nzueic, ninh mbuo corc ziangh jienv nzueic gau, maaih fangx, mbuo oix gau. Mv baac yiem Tin-Hungh mangc mbuo nyei lingh wuonh se daic mingh. Mbuo mingh longc mv seix nyei mienh naaic se hnangv, mbuo ih zanc mbuo nyei orv sin ziangh jienv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx nyei mienh mbuo lingh wuonh ziangh jienv. Mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo orv sin ziangh baac lingh wuonh daic. Weic zuqc yiem haaix daic daaih? Ging-Sou gorngv yiem deix deic douh, yiem Aa^ndam Haawaa mbuo bangc zuiz, Tin-Hungh zunc cuotv E^nden Fingx norm ziangh hoc, mbuo lungh ndiev maanc mienh caux Ziouv Tin-Hungh bun nqoi. Ging-Sou gorngv daic mi'aqv, mv maaih caux Tin-Hungh ziangh jienv. Yiem naaic daaih mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv benx daic mingh. Mv baac mbuo buatc taux gorngv, Ging-Sou gorngv Aa^ndam Haawaa mbuo daic, mv baac mbuo buatc ninh mbuo orv sin naaic corc ziangh jienv nyei. Fih hnangv nyei oc, mbuo buatc taux gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh se benx nangh nyei mienh, ziangh jienv nyei mienh. Maiv sienx nyei mienh se benx daic mienh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo daic nor, yaac buatc ninh mbuo aengx ziangh jienv nyei. Aengx buatc henv nyei maaih qaqv ndongc naaiv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv, Tin-Hungh mangc lingh wuonh, Tin-Hungh gorngv lingh wuonh daic se daic lingh wuonh, maiv zeiz gorngv sin daic. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv mbuo caux maiv sienx nyei mienh za'gengh maiv haih caux ninh mbuo dorng jaa duqv. Mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx duqv Tin-Hungh daaih, mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, maiv zuqc zoux mienv nyei nouh, maiv zuqc zuiz daaih gunv mbuo, hoic mbuo. Mbuo duqv bungx nqoi haic, duqv yiem haic hec gau, a'hneiv njien-youh. Mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih aengx mingh caux mv sienx nyei mienh dorng jaa, maaih camv nyei gengh zuqc kouv, buangh zuqc kouv. Maaih dauh auv yiem wuov jiex baqv bung oc, ninh mingh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa daaih, ih zanc ninh mingh cuotv mingh yiem wuov naaic, cuotv mingh yiem wuov njang-laangc, weic zuqc ninh nyei biauv gu'nyuoz, ninh nyei nqox wuov bung mv sienx Tin-Hungh. Liuz ninh mingh zoux gong yiem wuov Zong Guoqv, ninh nyei nqox yaac ganh mingh zoux gong yiem ganh norm dorngx, ninh zoux gong yiem ganh norm dorngx. Setv mueiz taux hnyangx-jueiv hnyangx-muonz gamh nziex mv nzuonx biauv. Weic haaix diuc gamh nziex mv nzuonx? Gamh nziex nqox mborqv, gamh nziex die maa, gong-buoc maa-buoc hemx fai? Maiv zeiz oc. Gamh nziex maiv nzuonx weic zuqc nzauh heix nzuonx daaih ninh mbuo taux hnyangx-muonz mbuo sipv mienv, zoux mienv, nzauh heix nzuonx daaih nyanc zuqc mienv nyei, nyanc zuqc mienv nyei orv, dongh mbuo sipv zuqc mienv. Liuz hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv gengh kouv haic bun ninh mbuo. Mbuo dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, maaih ziex nyungc kouv bun mbuo. Mbuo sienx Yesu daaih liuz mbuo hungh hec, mbuo mv zuqc kouv, mbuo maiv dungx aengx mingh lorz kouv, aengx mingh lorz loh bieqc. Tin-Hungh bungx nqoi bungx mbuo cuotv loh daaih, mbuo duqv aengx mingh bieqc loh. Meih mbuo hnamv daaih mingh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa liuz, aengx haih sienx duqv Tin-Hungh ndongc haaix lauh? Mbuo gorngv mbuo hnangv longx nyei hnamv. Mbuo mingh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa, caux maiv sienx nyei mienh yiem jienv, mbuo aengx sienx duqv Tin-Hungh ndongc haaix lauh? Mbuo sienx Yesu daaih liuz, mbuo hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nyei waac, hnoi-hnoi maaih Tin-Hungh nyei waac daaih yungz jienv mbuo. Norm-norm leiz-baaix mbuo mingh muangx fin-saeng daaih zuqc doqc bun mbuo, njaaux Ging-Sou bun mbuo. Heuc mbuo sienx longx Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh. Mv baac maaih camv nyei corc se oix nangc hnyouv aengx guangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh caux jienv sienx mienh yiem ziangh hlaax ziangh hnyangx, ziangh doic, meih hnamv daaih meih haih sienx duqv yietc doic mienh, haih diev duqv yietc doic mienh, haih sienx duqv taux ninh nyei seix juoqc fai? Mingh caux sienx mienh dorng jaa liuz, meih longx-longx nyei hnamv gaax. Hnangv naaic nor mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Mbuo mv zeiz kungx hnamv ih zanc nyei mbienc zingh hnangv. Hnamv taux hoz nqaang mbuo nyei lingh wuonh caux die maa zuqc bun nqoi. Se gorngv mbuo buatc taux gorngv mbuo seix zaangc naaiv mbuo ziangh 50, 60 hnyangx, mbuo hnyangx-gengh liuz mbuo nyei jomc seix. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh ziangh jienv yietc liuz yietc seix maiv daic. Yiem tin-dorngh yietc liuz yietc seix, yiem deic nyuoqc yaac zuqc siouc kouv yietc liuz yietc seix, maiv haih daic, maiv haih jiex. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei lingh wuonh mingh haaix nor dorngx. Se gorngv meih mingh caux mv sienx nyei mienh dorng jaa, dingh hnoi meih guangc Tin-Hungh liuz, meih maiv sienx Tin-Hungh, meih nyei die meih maa sienx Tin-Hungh, taux setv mueiz Yesu daaih ziangh hoc meih zuqc caux meih die maa bun nqoi. Meih nyei die maa sienx Tin-Hungh duqv mingh yiem tin-dorngh. Meih maiv sienx Tin-Hungh, meih guangc Tin-Hungh liuz meih zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc. Maiv haih duqv buangh, maiv haih duqv buangh meih nyei die maa, zuqc bun nqoi yiem naaic lingh wuonh, zuqc caux domh mienh bun nqoi. Mbuo maiv sienx nor mbuo zuqc yiem wuov deic nyuoqc zuqc siouc kouv siouc zuiz, yietc liuz yietc seix, ngaatc jienv nyaah yiem wuov diev, diev kouv, maiv haih daic yaac maiv haih nangh. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv maiv dungx mingh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Tin-Hungh hatc ninh nyei baeqc fingx maiv dungx caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou ih ndorm mbuo doqc oc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'7 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh hatc heuc mbuo maiv dungx mingh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa. Mbuo aengx doqc nzunc, maiv dungx caux ninh mbuo jouh cien, bungx meih mbuo nyei sieqv bun ninh mbuo nyei dorn longc, fai lorz ninh mbuo nyei sieqv bun meih mbuo nyei dorn longc. Maiv bungx mbuo nyei sieqv mingh bun ninh mbuo longc. Mbuo yaac mv mingh lorz ninh mbuo nyei sieqv daaih bun mbuo nyei dorn longc. Ging-Sou, Tin-Hungh naaiv se Tin-Hungh hatc, Tin-Hungh ganh nyei waac. Da'4 yiemc, hnangv naaiv zoux haih bun meih mbuo nyei dorn leih Ziouv, fai bun meih mbuo nyei sieqv aengx leih Ziouv, aengx mingh zaangc ganh dauh zienh, mingh zaangc mienv. Ging-Sou gorngv naaic nor, Ziouv ziouc qiex jiez meih mbuo, siepv-siepv nyei oix mietc meih mbuo. Mbuo hnamv daaih zoux ninh mbuo, Ging-Sou gorngv jienv siepv-siepv nyei mienh, mv baac ih zanc maaih mienh camv gau mienh longc sienx nyei mienh, zoux haaix nyungc benx mbuo za'gengh ziangh jienv nyei. Zoux jienv Tin-Hungh mienh ninh mbuo, mbuo jangx longx oc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix mietc ninh mbuo. Ih zanc maiv zeiz liemh zeih mietc ninh mbuo nyei orqv sin, mv baac mietc ninh mbuo lingh wuonh yiem ih zanc. Taux setv mueiz ninh mbuo yaac zuqc siouc kouv siouc zuiz yiem wuov deix. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv ninh mangc maaih ziex yiemc ziex kang mbuo mv saah loz wuov deix, se gorngv mbuo gorngv mbuo norm orqv sin. Mv baac Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv yiem mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaiv ih zanc mbuo dongh wuov mbuo nyei sieqv, mbuo nyei dorn duqv mingh longc jienv mv sienx nyei mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux aqv? Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx ninh mbuo? Mbuo maiv maaih haaix nyungc za'eix cuotv liuz, se gorngv ninh mbuo ngaengc jienv mingh caux mv sienx mienh dorng jaa. Mbuo nyei buonc, zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo nyei buonc, mbuo jiu-baang doic nyei buonc, mbuo jiu-baang fin-saeng nyei buonc, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo haih hnangv haaix nor sienx duqv taux daauh taux mueiz. Maiv baac cuotv liuz ninh mbuo ngaengc jienv mingh, mbuo maiv haih zoux. Mv baac ndaangc ninh mbuo, yie mbuox mbuo dongh zoux die zoux maa nyei, ndaangc ninh mbuo mv gaengh mingh dorng jaa nyei, fai mbuo ndaangc hiuv duqv ninh mbuo ih zanc ndaangc youh jienv dongh, fai mbuo dongh hnamv jienv mv gaengh sienx hnyouv deix, caux haaix dauh dorn mv gaengh sienx, caux haaix dauh sieqv mv gaengh sienx, ih zanc norm ziangh hoc mv gaengh zaih, dongh mbuo mv gaengh dorng jaa deix bun ninh mbuo. Meih mbuo oix zuqc njaaux meih mbuo nyei sieqv, njaaux meih mbuo nyei dorn, bun ninh mbuo hiuv duqv taux dorng jaa nyei leiz, dorng jaa nyei jauv. Bun ninh mbuo maiv dungx mingh caux, mbuox ninh mbuo maiv dungx mingh caux maiv sienx nyei mienh, maiv dungx mingh lorz maiv sienx nyei mienh. Mbuo die maa oix zuqc njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo nyei sieqv, cin-maanc maiv dungx mingh lorz maiv sienx nyei mienh daaih dorng jaa. Mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv nyei njaaux. Mbuo die maa zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv taux dorng jaa nyei jauv Tin-Hungh liepc daaih hnangv haaix nor. Liuz mbuo cingx daaih haih njaaux mbuo nyei die, njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo nyei sieqv. Se gorngv mbuo ganh yaac daaih yietc dauh mbiex mingh nyei mienh, mbuo zungv mv gunv taux sueih binc dorn longc haaix dauh, longc sieqv longc haaix dauh, longc lorz janx-jieqv yaac lorz wuov mv sienx nyei mienh, sueih binc ninh mbuo lorz. Mbuo sienx nyei fai mv sienx nyei sueih mv gunv taux, mbuo daaih yietc dauh hnangv mbiex mingh nyei mienh, muangv mingh nyei mienh, maiv nzang nyei mienh. Mbuo oix zuqc gunv taux dorng jaa nyei jauv, gunv taux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv, mbuo maiv zeiz longc hatc maaz maanc leiz njaaux. Mbuo zuqc longc doz-leiz. Ih zanc ninh mbuo mv zeiz fu'jueiv aqv. Ninh mbuo hlo benx domh mienh, ninh mbuo hiuv leiz aqv, mbuo zuqc longc leiz njaaux. Maiv zeiz gorngv muangx mbatv sin hnengx ndiangx-ndunc njaaux, mv zeiz aqv. Mbuo yietc zei longc Ziouv nyei waac hemx, yietc zei longc ndiangx-ndunc qongx qau nyei njaaux, mborqv wuov biauv ndau ndaangc ndau, haeqv ninh mbuo naaic mv gamh nziex. Yietc zei zoux ninh mbuo yietc zei jiex jiex wuov. Mbuo zuqc longc doz-leiz, longc suonc nyei leiz njaaux ninh mbuo, porv mengh zien nyei leiz bun ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Mbuo mienh waac joux gorngv, ngongh gamh nziex dingh hlaang, mienh gamh nziex doz-leiz. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc longc leiz njaaux, longc doz-leiz kuinx njaaux ninh mbuo. Se gorngv haaix dauh mienh maiv muangx leiz, maiv muangx doz-leiz, wuov dauh mienh bun cing gorngv ninh maiv haih beiv yietc dauh saeng-kuv. Ngongh zungv muangx hlaang, mv baac mbuo mienh zoux haaix nyungc mv muangx doz-leiz. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc jangx jienv njaaux mbuo nyei fu'jueiv, longc leiz njaaux, maiv zeiz longc mbuo nyei hatc maaz njaaux, longc mbuo nyei orqv nyei za'eix njaaux. Hnangv naaic mbuo die maa njaaux liuz, hatc liuz ninh mbuo mv muangx, mingh mbuox fin-saeng, mingh heuc fin-saeng daaih taux mbuo nyei biauv, caux jienv mbuo domh mienh, caux jienv mbuo nyei dorn nyei sieqv doic mienh, juangc jienv heuc fin-saeng dorh Ging-Sou nyei waac daaih porv mengh njaaux. Ninh mbuo porv mengh njaaux bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Wuov nzunc hnoi sueih ninh mbuo ganh ginv, ninh mbuo oix mingh lorz sienx nyei mienh fai sienx nyei mienh. Ninh mbuo hoqc hiuv, ninh mbuo njaaux Ging-Sou, fin-saeng njaaux bun ninh mbuo hiuv liuz nzunc hnoi sueih ninh mbuo ganh ginv aqv. Ninh mbuo oix mingh lorz sienx nyei mienh sueih mbuo mingh, longc jienv nqa'haav ninh mbuo ganh zuqc daan ninh mbuo nyei, mbuo mv maaih daaih dorngx. Duqv Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo hiuv duqv taux gorngv dorng jaa nyei leiz longc jienv ndongc haaix bun mbuo. Yietv nyeic jiez gorn mbenc zinh jaa hnaangx, naaiv haaix nor mbenc? Da'yietv, gorngv ziangh sieqv. Gorngv ziangh sieqv oc. Gorngv ziangh liuz, da'nyeic, domh mienh naaic dorn. Dorn hnamv, dorn lorz duqv buatc sieqv liuz, domh mienh mingh tengx gorngv, gorngv ziangh liuz, taux ziangh hoc taux hnoi oix lorz tengx ninh mbuo gapv wuonh aqv. Ndaangc mbuo oix mingh dingc hnoi gapv wuonh, mbuo nyei buonc mbuo oix zuqc naaic dorn aqv. Naaic mbuo nyei dorn, naaic gaax ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo lorz dorng jaa nyei jauv naaic, ninh mbuo lorz duqv horpc Ziouv nyei fai, yiem horpc Ziouv nyei fai, cing-nzengc nyei fai. Mv norm ziangh hoc za'gengh oix zuqc naaic zien. Dorn fai sieqv yaac za'gengh oix zuqc mbuox zien. Oix zuqc maaih jiu tong caux domh mienh gorngv waac benx dorc caux jienv gorngv zien nyei waac. Se gorngv norm ziangh hoc horpc zuqc norm dengv Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox naaic, Ninh mbuo yaac za'gengh oix zuqc dau zien gorngv zien mbuox. Maaih nor gorngv maaih, gorngv cing-nzengc. Mv cing-nzengc nor gorngv cing-nzengc, cing-nzengc nor gorngv cing-nzengc. Liuz norm ziangh hoc domh mienh naaic duqv dorn nyei waac mi'aqv. Dorn yiem duqv cing-nzengc nyei, ninh mbuo lorz doic nyei jauv yiem duqv cing-nzengc nyei, mbuo domh mienh mingh liuc leiz. Ninh mbuo yiem maiv cing-nzengc, mbuo domh mienh yaac oix zuqc tengx mbuo liuc leiz. Oix zuqc naaic, da'yietv gorngv ziangh, da'nyeic oix zuqc naaic, naaic mbuo nyei dorn. Naaic duqv waac liuz naaic nor, da'faam mingh caux fin-saeng caangh laangh dingc hnoi. Jiex daaih mbuo naaiv nor zoux. Yie buatc maaih camv oc, mbuo dorng jaa mv hiuv duqv naaic dorn ganh mbenc fai domh mienh tengx mbenc. Maaih deix nziex mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv ngaengc gaax mbuo gorngv muangx, mv baac mbuo haiz jienv taux ziangh hoc tengx oix tengx mbuo mbenc, mv baac mbuo ngaengc jienv oix mbenc aqv. Oix lorz dorng jaa mbuo, domh mienh za'naaic mv gunv taux sueih binc mbuo ganh zoux fai. Sueih binc dorn ganh mingh dingc hnoi, ganh mingh ndaatc tengx mbuo zoux naaiv zoux wuov, mbuo domh mienh mv gunv taux mv tengx taux. Maaih dauh hnangv nor nyei fai? Naaiv se maiv zeiz. Mbuo domh mienh hnangv jangx gorngv, da'nyeic mbuo zuqc naaic dorn. Naaic duqv waac liuz da'faam mingh caux fin-saeng caangh laangh, caangh laangh bun fin-saeng dingc norm hnoi bun mbuo hnangv haaix nor mbenc zinh jaa naaic. Maiv gunv mbuo yiem duqv cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc mingh buangh fin-saeng. Mbuo yiem maiv cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc mingh buangh fin-saeng. Naaic fin-saeng, bun fin-saeng bun hleix mbuo hnangv haaix nor mbenc. Gorngv taux dingc hnoi naaic, mbuo naaic mingh buangh fin-saeng caux fin-saeng caangh laangh gorngv nyei dorn nyei sieqv mbuo lorz duqv doic daaih oix taux ziangh hoc tengx mbuo gapv mbenc hnaangx. Tov fin-saeng bun norm hnoi, hnangv nor qangx fin-saeng mbenc, fin-saeng hengx duqv qangx. Liuz fin-saeng dingc norm hnoi bun mbuo liuz, mbuo domh mienh cingx daaih nzuonx daaih aengx mbenc jienv mingh sieqv wuov bung, mingh caux sieqv wuov bung nyei die maa caangh laangh dingc hnoi. Mbuo mv zeiz mingh caux sieqv wuov bung nyei domh mienh dingc hnoi nzuonx daaih zungv mingh daaih tiepv mueiz nzuonx daaih cingx daaih mingh buangh fin-saeng, mbuo daaih gapv zoux. Yie mingh duqv gorngv yie mv gaengh duqv zoux jiex, mv baac daaih dingc hnoi yie zungv daaih gapv zoux. Mbuo mingh daaih tiepv mueiz, mingh dingc hnoi caux sieqv wuov bung mi'aqv, aengx mingh daaih tiepv mueiz nzuonx aqv, cingx daaih mingh naaic fin-saeng gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Hnangv nor mbuo daaih gapv, gorngv mbuo jangx daaih gapv. Mbuo mingh naaic fin-saeng caux fin-saeng caangh laangh liuz, cingx daaih mingh dingc hnoi caux sieqv wuov bung. Liuz nzuonx daaih mbuo cingx daaih mingh daaih tiepv mueiz. Hnangv naaic zoux maaih yietv maaih nyeic mingh. Mbuo mingh caangh laangh caux fin-saeng, mangc gaax nyei dorn naaiv ninh mbuo yiem cing-nzengc nyei, horpc nyei, liuz tov fin-saeng mbuo tengx jienv. Hnangv nor tengx mbuo daux gaux, tengx mbuo zoux leiz-baaix gorngv mbuo, liuz fin-saeng ganh haih liuc leiz dingc hnoi bun mbuo. Ninh mbuo ganh haih liuc leiz gong zoux, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Se gorngv ninh mbuo yiem cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc mingh buangh. Mangc gaax yie nyei dorn nyei sieqv yiem maiv cing-nzengc fai ninh mbuo yiem cing-nzengc nyei, mv gaengh dorng hnyangx, mv maaih nzengc duqv, naaiv nyungc nor ninh mbuo mbenc aengx ganh nyungc deix. Liuz fin-saeng bun mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei mbenc. Naaiv nor duqv jienv mbuo. Se gorngv ninh mbuo yiem duqv cing-nzengc nyei fai yiem mv duqv cing-nzengc, mbenc yaac oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, duqv leiz mbenc hnangv haaix nor. Duqv maaih duqv leiz mbenc yaac song fai duqv leiz, mbenc nzaaih fai mbenc zaamv, maaih fin-saeng bun jienv mbuo mbenc, ei jienv mbuo zoux. Mbuo mv dorngc. Da'yietv mbuo mv dorngc Tin-Hungh, da'nyeic mbuo mv dorngc jiu-baang nyei leiz. Hnangv naaic nor mbuo duqv leiz, se gorngv maaih deix naaic mbuo mv mingh naaic fin-saeng, sueih mbuo ganh nyei hnyouv ganh nyei oix mbenc, sueih binc mbuo mbenc, mbenc diuv mbenc mbie mbenc yaac song. Taux ziangh hoc faaux mingh hopv mbie hopv diuv faaux mienh daaih mingh nyanc muoz, mingh laatc, mingh cangx leiz. Hnangv naaic mbuo buatc taux za'gengh maiv nzueic deix. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei mbenc, hnangv haaix nor duqv leiz mbenc. Mbenc daaih maiv dorngc leiz. Se gorngv mbuo nyei sieqv yiem, mbuo nyei dorn yiem maiv cing-nzengc aqv, liuz mbuo aengx mv mingh caux fin-saeng caangh laangh, mbuo mbenc hnaangx yaac aengx mbenc dorngc aqv. Dorngc aengx jaa dorngc. Mbuo mbenc cing-jaa hnaangx, mv caangh laangh caux mbuo nyei fin-saeng, mbuo yaac dorngc yietc kang. Mangc faix, mangc faix, mangc mv buatc jiu-baang nyei mienh, gong-mienh. Maiv taaih, maiv maaih taaih nyei leiz. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo dorngc yietc kang, maaih yietc kang dorngc. Se gorngv mbuo mbenc hnaangx mbuo mv duqv leiz mbenc, dongh wuov mbuo mbenc diuv mbenc mbie nyei, mbuo mbenc dorngc nyei. Hnamv daaih mbuo oix zuqc maaih dingc zuiz. Se gorngv mbuo dorngc cing-jaa, ninh mbuo yiem duqv horpc nyei nor, fin-saeng bun leiz mbuo mbenc, mbenc ziangx maiv. Se gorngv ninh mbuo yiem maiv horpc, liuz ninh mbuo oix zuqc mingh buangh fin-saeng naaic, fin-saeng bun ninh mbuo mbenc ei hnangv wuov duqv leiz mbenc. Se gorngv ninh mbuo mingh naaic sueih ninh mbuo ganh mbenc, mv fai naaic nyei nzuonx daaih, fin-saeng bun leiz naaiv mbenc, nzuonx daaih ninh mbuo ganh hnangv wuov mbenc, mbenc ziangx cing-jaa oix zuqc mingh buangh fin-saeng. Mv fai mbuo mv ganh duqv longc mingh buangh, haiz fin-saeng heuc mbenc daaih mbuo ganh hiuv. Hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc mbuo ganh hiuv. Zorqv cuotv jiu-baang dingc zuiz, buo hlaax nyeic, juqv hlaax nyeic. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv, naaiv se maiv zeiz dingc zuiz, mv baac benx mborqv njaaux bun mbuo hiuv. Mbuo jiu-baang maiv zeiz mv maaih yietv mv maaih nyeic, mv maaih gorn mv maaih dueiv. Mbuo zuqc maaih yietv nyeic nyei. Ging-Sou yiem Ko^lin^to Sou gorngv, oix zuqc mborqv njaaux bun mbuo, weic bun mbuo hiuv duqv mbuo dorngc nyei dorngx, mbuo aengx goiv aengx zorc, bun mbuo haih longx daaih aengx benx cing-nzengc nyei jiu-baang. Mv zeiz sueih binc jiu-baang, faamv jienv zuiz mingh, sueih binc jiu-baang mienh zoux jienv zuiz mingh. Haaix norm jiu-baang maiv cing-nzengc, maiv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh maiv ceix fuqv. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh longc jienv, mbuo zuqc maaih leiz jiu-baang yietc liuz gunv jienv mbuo. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv yiem mbuo mienh naang caux mienh mbav, mbuo hiuv mbuo buatc ih zanc yiem jiex baav bung nyei jiu-baang, mv zeiz gorngv dangh ih zanc nyei jiu-baang, ninh mbuo benx mienh gox wuov deix zoux gong mienh aqv, caux aengx hopv diuv hopv ndie. Hnangv naaic nor mbuo fungc haih mingh gorngv duqv jiu-baang mienh. Ih hnoi jiu-baang ziangh guanh hopv diuv hopv ndie nzengc liuz, hnangv naaic nor benx jiu-baang nyei fai? Cing-nzengc nyei fai? Mv maaih yietv maiv nyeic nyungc hnoi, mv maaih dauh gorngv duqv dauh, yietc zungv dongh mbuo guanh nzengc. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc maaih yietv maiv nyeic. Zoux gong wuov deix oix zuqc zoux jeiv, zoux njang, zoux nyungc zeiv bun dongh jiu-baang mangc. Se gorngv mbuo zoux daaih maiv maaih nyungc zeiv nor, jiu-baang maiv dorngx, jiu-baang maiv dorngx gan. Liuz dingh hnoi ziouc waaic waaic jienv mingh jiu-baang zuqc. Hnangv naaiv Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo, ih ndorm mbuo duqv hoqc taux norm hoc dauh dorng jaa nyei leiz, dorng jaa nyei leiz. Setv mueiz oc, bun taux mbuo dongh mv gaengh dorng jaa nyei wuov deix mienh. Gaengh dorng jaa nyei wuov deix, mbuo horpc zuqc lorz, horpc zuqc lorz mbuo nyei auv, lorz mbuo nyei nqox yiem horpc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix hiuv duqv mbuo nyei mienh hnamv, gorngv waac mienh nyei hnyouv naaiv haaix nor hnamv. Oix hiuv wuov dauh dorn nyei hnyouv fai oix hiuv dauh sieqv nyei hnyouv, bun mbuo dorh deix biaa yiemc, biaa nyungc, năm thứ tự ưu tiên, benx biaa kang nyei orn-mbaih yiem mbuo lorz auv lorz nqox gu'nyuoz. Janx waac naaiv ninh gorngv công việc làm ăn, hầu việc Chúa, vợ chồng Chúa con cái. Mbuo ganh sắp xếp mv deix biaa kang, sueih mbuo nyei hnyouv mbuo oix, mbuo xếp số 1, haaix kang jienv jiex bun mbuo fiev số 1, haaix kang maiv nangc jienv bun số 2, liuz số 3, số 4, số 5. Mbuo fiev daaih ei mbuo nyei hnyouv dongh mbuo oix. Mv deix biaa kang naaiv mv zeiz gorngv mbuo fiev haaix kang số 1 fai số 2 nor dorngc, mv zeiz dorngc. Yietc zungv zuqc nzengc. Mv baac yiem yietc dauh yietc dauh nyei hnyouv ganh xếp daaih ninh mbuo haaix kang jienv, haaix kang ninh jienv longc yiem ninh hnyouv nor ninh fiev kang zoux da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz. Mbuo fiev, se gorngv yie, hnangv yie benx dorn nor yie oix kang benx da'yietv, kang benx da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix. Liuz aeqv, mbuo oix longc naaiv, liuz mbuo fiev duqv liuz mbuo an jienv nyei buonc số 1, số 2, số 3, số 4, số 5. Liuz mbuo fiev paaiv daaih mbuo fiev mv deix biaa kang nzaangc an jienv. Liuz mbuo mv gaengh an số 1, số 2, số 4, số 5. Mv baac mbuo dorh mingh heuc mbuo nyei gorngv waac mienh, heuc mbuo gorngv waac mienh dinh fai mbienv bieqc, mbienv số bieqc. Mangc gaax ninh fiev nyei số bieqc liuz, dorh daaih ndueiz ziex mbuo nyei oc, dorh daaih beiv mangc gaax ninh nyei số 1 naaic yiem zuqc haaix kang nzangc. Mbuo nyei số 1 yiem zuqc haaix kang nzangc. Ninh nyei số 1, số 2 yiem zuqc haaix kang nzangc. Yie nyei số 1, số 2 yiem haaix kang nzangc. Se gorngv mbaih jienv tong ndiev số 5 nyei norm buonc, mv laengc nyei norm số, fih hnangv nzengc nor, yie gorngv mbuo i dauh nyei hnyouv fih hnangv. I dauh nyei oix fih hnangv. Buatc công việc làm ăn zungv jienv longc fih hnangv, i dauh an số 1 fih hnangv. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv, se gorngv maaih deix mbaih daaih naaic mv fih hnangv nzengc, maaih deix laengc yietc i norm, maaih deix mbuo oix Chúa là số 1, liuz hầu việc Chúa là số 2, liuz vợ chồng là số 3, con cái là số 4, công việc làm ăn là thứ năm. Mv baac mv zeiz dauh dauh hnangv naaic sắp xếp. Liuz yietc dauh xếp ninh mv fih hnangv, liuz mbuo dorh daaih beiv, se gorngv caa yietc i kang mv doix nor, mbuo oix ziex daaih norm ziangh hoc nor mbuo ziex daaih duqv nyei. Naaiv se dongh mbuo norm lorz mbuo nyei hnyouv norm ziangh hoc, mbuo ziex daaih duqv nyei. Se gorngv i dauh haiz hnamv nyei oix ziex daaih nor, mangc gaax haaix dauh laengz daaih, haaix dauh tiuv daaih, yietc dauh fai yietc dauh tiuv yietc kang. Mv fai se gorngv maaih deix naaic buo kang maiv doix, fai buo kang fai biei kang mv doix nyei maaih camv hnangv. Meih mbuo se gorngv norm ziangh hoc daaih buonc camv zungv mv doix nor, meih mbuo ziex daaih duqv nyei. Ziex daaih hnangv yie gorngv nor mbuo mv zeiz zanc naaic mokv sekv nyei, âm thầm ziex daaih. Mbuo horpc zuqc meih mbuo nyei bạn, mbuo nyei người yêu, mingh wuov hopv wuom nyei dorngx, hopv ga'fei nyei dorngx, i dauh doix hmien gorngv sung. Mbuo gorngv taux buatc maaih camv kang, mbuo hnamv nyei jauv mv doix, liuz mbuo hnamv daaih mbuo ziex daaih. Mbuo gorngv i dauh lomh nzoih hmien njang nyei bun doic, mv zeiz gorngv bun doic daaih dingh hnoi meih qiex jiez, qiex jiez meih, nqa'haav nzorng laanh nzorng laanh. Naaiv deix naaic hnangv naaic zoux. Mbuo Yesu mienh mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic. Mbuo ziex daaih horpc zuqc gorngv sung gorngv lengh nyei bun doic hiuv. Mbuo gorngv longx nyei, mbuo benx bạn bè, mbuo benx juangc laangz juangc jiu-baang, juangc norm Ziouv nyei sin. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ih ndorm setv mueiz yie bun mbuo Ging-Sou, Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nyei mbuo koi doqc jienv mingh, mv maaih nyei mbuo mangc faaux jiex mangc hingh aqv. Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 yiemc, mbuo horpc zuqc jangx jienv nyei Ging-Sou. Dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc zoux fueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Naaiv yiem Ging-Sou horpc zuqc jangx jienv dorh daaih longc. Dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Se gorngv mbuo taaih dorng jaa nyei leiz, mbuo mv haih mingh caux doic mbuo yaac dorng jaa. Se gorngv mbuo taaih dorng jaa nyei leiz, mbuo mv mingh lorz ga'nyiec maiv sienx nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou haic jienv mbuo, Tin-Hungh oix mietc dongh wuov mbuo caux mbuo mv sienx nyei mienh dorng jaa. Se gorngv mbuo taaih dorng jaa nyei leiz, mbuo maiv mingh njiec hnamv haic mbuo. Mbuo taaih dorng jaa nyei leiz, mbuo yaac maiv zoux dorngc dongh wuov buonv-liouh nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc dorh naaiv douc Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc ndorm muonz, bun mbuo dauh dauh die maa zoux jienv auv zoux jienv nqox, mbuo mv gaengh dorng jaa, meih mbuo oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, yiem horpc dorng jaa, yiem horpc ndaangc dorng jaa, bun mbuo dorh Ging-Sou daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ih ndorm dongh yie gorngv jiex daaih nyei, maaih deix mbuo haiz longc mv zuqc nyei, mbuo mv zuqc ei. Mv baac dongh wuov haiz tengx duqv zeiz nyei zien nyei wuov deix ei Ging-Sou nyei waac, bun mbuo dorh daaih longc, dorh daaih zanc jienv, mbuo nyei